لما أشكو غرامي يا نور الوجود. وأنادي يا تهامي يا معدن أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤول ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وإلى روح الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا قراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وأرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Pada ini hari kita bersama-sama membicarakan masalah dosa-dosa di seluruh badan. Nomor satu, uququl walidain, durhaka kepada ibu bapak. Dosanya seluruh badan. Arti durhaka kepada ibu bapa, wa huwa ma yata'adziyani bihi, apapun yang merasa sakit kedua ibu bapa dengan sesuatu itu, sama ada perbuatan kita seperti perkataan dan lainnya, sama ada hati kita. Setiap sesuatu yang menjadikan ibu bapa sakit, itu disebut durhaka. Maka orang itu dosanya seluruh badan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man aqqa walidayhi faqad asallaha wa rasulah." Siapa-siapa yang berdurhaka ia kepada dua ibu bapanya, maka sesungguhnya ia berbuat dosa kepada Allah dan kepada Rasul-Nya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sabba walidayhi nazala ala jismihi jamrun bi'adada kulli qatratin nazalat minas sama ilal ard." Barang siapa menyumpah pisuh kepada ibu bapanya, niscaya turun ke dalam jasadnya bara api sabilang-bilang titik-titik air yang turun dari langit ke bumi seumur dunia. balasan bagi siapa yang manyumpahi ibu bapanya. Seperti mangata kapada ibu bapa, pian katinggalan zaman, atau pian kolot, atawa pian kada tahu zaman, atawa pian ini katuhaan, dan sebagainya daripada kata-kata nang sifatnya adalah mahina lawan ibu bapa. Niscaya diturunkan nantinya ka awak inya bara api naraka sabanyak titik ujan dari langit ka bumi saumur dunia. Nomor dua, wal firaru minaz zahfi, berpaling daripada sop pertempuran sasudah bertemu musuh. Kalau terjadi perang antara Islam dengan kafir, maka urang Islam kada bulih bukah, kacawali bukahnya itu siasat perang. Lamun bukah karena takutan, maka itu dosanya saluruh badan. Nomor tiga, wa qati'atur rahimi, dan mamutuskan hubungan dengan kulawarga. Sekalipun kulawarganya itu sudah jauh, tapi ada kancur jariangaunya. Dan sekalipun tidak ada bawaris-warisan, maka hukumnya dosa besar seluruh badan. Jadi kalau kita bakawin-kawinan, tebelujur antara laki dengan bini itu hubungan kulawarga, maka dijaga jangan sampai putus kakulawargaan itu. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa memutuskan kulawarga, maka dia diputus hubungan dari Tuhan. Jadi umpama laki-laki dengan bini-bini itu ada hubungan kula, jangan sampai si laki atau si bini baulah-ulah gawian nang sampai putus hubungan kulawarga. Misalnya bini dipadahi oleh laki kada mau maasi menurut, sahingga terjadi putus kulawarga. Maka nang mangandung dosanya tadi si bini tadi. Lamun nang laki kada handak mamutus kulawarga, buktinya mamadahi, manasihati. Tapi karena nang bini ini pangarasan, lalu mau tidak mau terjadilah putus. Maka nang bini itu nang badosa besar. Dan bini itu dilapas oleh Allah Ta'ala dari rahmatnya. Nomor empat, wa idzaul jar, manyakiti akan tatangga, yaitu 40 buah rumah dari satiap jihat. Orang dahulu takut maharagu kucing Karena tikus nang di rumah bukah ka rumah jiran. Nang di rumah jiran itu kadada kucing. Karena apa? Karena takutan mangganggu jiran dengan tikus tadi. Mun di rumah sorong kadada tikus karena ada pulisinya, yaitu si kucing nang di jiran tadi kada bisi kucing, lalu takarubut ai tikus di rumah inya. Walau kafiran lahu amanun. Walaupun jiran itu kafir yang wajib diberi keamanan. Seperti nang ada perjanjian urang kafir itu tidak mengganggu akan Islam. Bajanji. Nang kadua wal muahad, nah itu, yaitu nang sudah diakur serta bajanji jua kada mangganggu lawan urang Islam, lalu termasuk jiran. Tapi lamun urang kafir harbi, kafir nang bajiran tapi mangganggu urang Islam, tidak ada kewajiban kita berbuat baik. Jadi kafir, ada kafir musta'man, ada kafir muahad, ada kafir zimmi, ada kafir harbi. Kalau kafir harbi itu tidak ada masalah, malahan halal darahnya dan halal hartanya. Masalah mengganggu jiran ini adzan zahiran, gangguan yang nampak. Lamunnya kada nampak, lain masalahnya. Wa takhbibu bisawadi. Nomor 5, mecat dengan cat hirang, fis sya'ar, pada rambut. Jadi kalau rambut kita ini sudah putih alias bauban, jangan diakalani dengan cat nang hirang. Itu berdosa seluruh badan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bermula warna-warna kuning itu adalah pakaian urang-urang nang beriman. Artinya pacar urang nang beriman. Kan biasa rambut lawan janggut bisa dipacari. Kalau warnanya warna kuning, itu sesuai dengan urang nang beriman. Atawa warna habang sesuai dengan orang nang Islam, ujar Nabi. Tapi kalau warna hirang, maka itu nang sesuai urang kafir. Wa yahrumu 'alal mar'ati waslu sya'ari ra'siha bi sya'ari adamiyyin mutlaqan, sawa'un adina zawju awis sayyidu am la, wa sawa'un min sya'riha aw min sya'ri ghairiha, wa sawa'un kana tahiran aw najisan. Haram atas bini-bini menambahi rambut kapalanya. Kalau urang bahari handak manggonoli apa ngarannya nang di belakang nih? Napa ngarannya? Nang di belakang sini rajin babinian tu, ulun kada tapi ingat nah. Galung. Haram atas bini-bini manambahi akan rambut kapalanya dengan rambut manusia. Mutlak. Sama ada diizini oleh laki atau patuanan atau tidak diizini. Kalau nang laki misalnya, mbah sudah bapadah, aku handak mangganali galung lantaran rambutku nini sadikit, galung halus, kada bagus, nang kaya siput, supaya ganal nang kaya tahi sapi. Lalu disambung, artinya dibuati di situ rambut urang lain atawa rambut sorong jua. Nang bakas guguran dikumpulakan, dibuat dalam situ. Ujar nang laki, hiih, atawa ujar nang laki, jangan. Pokoknya diizini kada diizini oleh laki, tatap dosanya seluruh badan. Sama ada rambut inya sorong nang bakas guguran ne atau bakas ditatak, atau dari rambut urang lain, sama ada suci atau najis. Jadi seadanya aja. Apabila rambut tabulujur, artinya rontok guguran, kada usah diakalani lagi. Lamun mintu pang, sudah rontok-rontok jua, gundul sama sekali. Mbah itu lalu ada nang pina mau mainjami rambut tipuan. Napa yu rambut tipuan? Rambut palsu. Nah, iya nini. Nang ngaran dosa saikungan awak nih, rambut palsu nini. Tapi kira-kira di zaman kita ini balum ada sapa urang memakai rambut palsu nini lamun sedikit. Lantaran kada tahu, lakinya kada tahu, mambiarakan, maka di rumah tangga itu batungguan dosa saikung awak, sabukuan awak. Biar aja, kada usah berambut palsu, seadanya aja. Kada tadangar jua babinian itu nang longor, kada tadangar. Lamun lalakian maka am banyak nang pina agak banar di pinggirannya. Pina iya banar ikal mayang di pinggir, sakali dibuka kupiah licin. Dan haram pula dengan memakai rambut yang najis, seperti rambut himar nang mati, atawa rambut atawa bulu kuda nang mati, sama ada diizini laki atau patuanan atau tidak. Amma bi sya'rin tahirin ka sya'ri farasin muzakkan fayahillu in kana bi idzni zaujin aw sayyidin wa illa haruma. Adapun dengan memakai rambut atau bulu yang suci, seperti bulu kuda yang sudah disumbalih, maka boleh iya lamun diizini laki atau sayyid tuan. Kalau kada diizininya, tetap haram dan dosa sabukuan awak. Nomor 6, wa tasyabbuhur rijali bin nisa'i wa aksuh. Berakhlak laki-laki dengan akhlak bini-bini, atawa bini-bini berakhlak seperti akhlak laki-laki, baik masalah pakaian, baik masalah bentuk. Kalau bentuknya laki-laki rambutnya handap, Jangan bini-bini menuruti laki-laki bahandap. Kalau bini-bini rambutnya panjang, jangan laki-laki barambut panjang. Dan lain-lainnya. Demikian bapander. Kalau bini-bini bapander halus suaranya, laki-laki garau, jangan laki-laki bahalu-halus suara. Dan bini-bini bagarau suara. Ini. Jangan. Kada bulih manyerupai bini-bini dan kada bulih manyerupai laki-laki. Jadi kalu laki-laki babaju kaus, jangan bini-bini babaju kaus. Kalu bini-bini itu bakutang, jangan laki-laki ba-BH. Kalau laki-laki basapatu, jangan bini-bini basapatu. Kalau bini-bini baselup, jangan laki-laki baselup. Kalau bini-bini itu, napa ngarannya nang di bibir ni, napa ngarannya? Bawincu. Jangan lalakian bawincu jua. Bahandak tampil di TV bagincu. Pipi pulang nang sudah hirang pipi kaya ulun nah, supaya bagus di TV digincui lawan putih bacampur habang anum. Dosanya saluruh badan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La'natullah 'alal mutasyabbihina bin nisa wal mutasyabbihat bir rijal, ay yatakhallaquna bi akhlaqin nisa wa harakatihinna wa kadzal aksu." Kutuk dari Allah kepada lalakian nang manyarupai babinian. Demikian babinian nang manyarupai lalakian. Maksudnya, berperangai dengan perangai bini-bini atau bini-bini berperangai sebagaimana laki-laki. Dan bergerak. Kalau gerak laki-laki, jangan diturut bini-bini. Gerak si bini-bini, jangan diturut laki-laki. Misalnya bajalan. Kan laki-laki lawan bini-bini bajalannya lain, tak? Apalagi bini-bini nang sudah sekolah batahun-tahun cara bajalan tu. Nah, ulun kada kawa badiri pang, nih batis balum baik. Mintu nanya ya. Nah, ya. Nah, batisnya. Nah. Nah, jadi pipi burit nitu lenggang-lenggok jua umpat. Latihannya satahun nitu bajalan di papan nang salambar. Ya, supaya anu jangan gugur jadi nol. Nah, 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 mamakai pulang selup nang satangah kilan, halus di balakangnya. Tuan guru lamun malihat nitu, bapurut dada, busiah sapalecok. Tapi wayah ini balum banyak kalo. Inilah akibat kita kada tapi mandangar. Nomor 7, wa isbalu tsaubi, dan mamanjangi pakaian nang di bawah sahingga sampai bahiritan di tanah. Dengan niat sombong. Lamun baulah Gamis dipanjangi atau mamakai gamis nang panjang, atawa tapih diulur ka bawah supaya jangan diigut nyamuk, supaya sumbahyang bulih haja. Ini kada sombong. Artinya biar takana tanah, unda kawa aja manukar pulang gantinya, sabab unda banyak duit. Nah, itu. Dahulu bisa terjadi salawar nang kaya itu ta, nang kada kalihatan lagi sapatu. Salawar mauntal sapatu. Kena ada di akhir zaman pulang. Kajajadian pakaian tu dihandapi. Ini kajadian mahandapi pulang. Jadi baulah baju babinian itu talalu handap. Salawarnya handap jua. Jadi pusat tabuka. Tapi di akhir zaman ini balum pulang. Karena jahil lalu tagawi, maka dosanya saluruh badan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma jawazal ka'bain fahuwa finnar." Pakaian nang labih dari dua buku lali, artinya taturun banar, nah, maka itu menyebabkan masuk neraka. Adapun bini-bini dan urang bancir, maka sunat pakaiannya itu bahiritan. Minta jangan tabalik. Nang lalakiannya salawar tadi mauntal sapatu, nang babiniannya hendet pakaian. Ada jua di akhir zaman kena babinian itu pakaiannya panjang jua, tapi belahannya panjang jua. Jadi imbahnya bajalan kalihatan salawar pangaman. Karena apa? Karena jahil. Maka setiap orang nang jahil, apa dikatakan di kitab? Wal jahilun li ahlil ilmi a'da'u. Urang nang jahil tatkala mandangar guru mambacaakan inya takana buku, niscaya dimusuhinya urang alim itu. Disarikinya, dimarahinya. Jadi kasihan, urang alim banyak musuh. Siapa musuhnya? Nang jahil. Allah Ta'ala bafirman, "Wa thiyabaka fatahhir," ay wa thiyabaka faqassir. Wahai Nabi Muhammad, pakaian engkau handaklah dihandapi. Maksudnya jangan kapanjangan sampai di bawah buku lali. Nomor 8, dosa seluruh badan. Wal hinna'u fil yadaini war rijlaini lirrajuli bila hajatin. Mamacari tangan dan batis bagi laki-laki lamun kadada hajat agama. Jadi kada boleh laki-laki bapacar, baik di batis maupun di tangan. Kalau misalnya handak kawin, handak nikah, ujar nang tuha-tuha nang bungul, bapacar dulu nyawa tuhai. Nah, supaya jangan takana parang maya. Lalu menyurung tangan, sakali handak nikah, menyurung tangan, ujar pangulu, napa ini pina habang, dipenderi pangulu, nangapa nang ini? Pacar pangulu, ujar. Kan bapacar, badosa sabukuan awak talah. Handak nikah, handak kawin ja bapacar. Nang tuha ja nang manyuruh, nang tuhanya kada tahu jua. Ditagur leh pangulu, eh, buangi dulu. Kada jadi nikah sudah jar. Cari pangulu nang karas nini, nang cari pangulu nang lamahan aja. Nya satiap urang jahil mamusuhi urang alim. Lamun pang ada hajat, kanapa jadi bapacar batis nyawa? Anu pun ada minyak harumnya tapi lain baunya. Napa yo? Napa yo? Nang rajin dikuku tambahnya di anu tu babanyuan dicium, beuh, asik dicium. Napa ngarannya itu? Napa ngarannya nih, urang bahari ada manyambatnya tuh. Nah, apa ngarannya? Adang dulu lah, ingat-ingatakan. Rastungan. Ya, rastungan. Maaflah kalau ada nang rastungan di sini. Makanya nyaman banar banyak gawil-gawil cium. Sudah tahu aja tabaunya ya, tahandak mayakinakan. Gitu. Nah, bulih haja bapacar karena maobati akan napa tadi? Koreng itu tadi. Sebab pacar itu sama lawan sirih. Itu adalah mamatii kuman. Mungkin saka kuman sar nini hilang jua saka lawan pacar, lawan apa? Lawan sirih. Nah, itu pacar lawan sirih. Pacar lawan sirih urang bahari pabila luka lalu mamirik pacar aja tapalakan, mirik sirih tapalakan. Nah, lamunnya kena idung baninisan lawan darah, kaluar darah di idung, ambilakan sirih. Nah, dipuntal-puntal sirihnya tu, tapalakan ka luang idung, ampih. Kada kaluar lagi darahnya, sirih nang manahani. Nah, tu sirih tu lah. Kalu sirih ni tuh dijarang, mun kita di sini kan dijarang, lamun urang nang bisi pabrik ta kada bajarang dimapa katahu ai. Nah, dikinum banyunya, basudah dingin itu, itu adalah manurunakan panas di dalam. Nah. Aku panas dalam, aku panas dalam, aku panas dalam, buka, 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 buka. Minum Adam Sari. Adam Sari manurunkan panas. Nah, apa nang diulahnya Adam Sari nitu matan napa tadi? Ingat lagi ulun tadi. Napa tadi kawannya pacar tadi? Sirih. Nah, sirih. Sirih. Nah. Jadi bulih haja bapacar lalakian lamun hajat. Saparti ada koreng di batis atawa di tangan. Jadi lamun ada laki-laki ta bapacar, macam apa hati kita? Ujar hati urang nang Islam, boleh jadi inya ada panyakit. Salamat hati. Inya tadi ada, pabila gasan baobat, bulih. Lalu kita malihat urang bapacar, boleh jadi inya ada cagar obat. Jadi kita salamat hati. Kadada manyangka urang nang kada bagus tu kadada. Nya hati nang bagus, kadada manyangka nang jahat. Bagus tu sudah hati. Mun masih ada ja lagi buruk sangka, baarti hati sorong nang buruk. Sunat bagi babinian nang bisi laki bapacar. Kanapa? Li'annahu zinatun wa hiya matlubatun minha li haririha. Karena pacar itu manambah kabagusan Lalu hukumnya sunat. Karena laki imung. Jadi kita ambil aja sudah secara ringkas. Apabila kada dilarang agama, semua perbuatan nang mahimungakan laki itu adalah sunat. Babalikannya, apabila mamusangakan laki, nah itu babalikannya. Nomor 9, wa qat'ul fardi bi ghairi udrin, yaitu ampih di tengah-tengah pekerjaan nang wajib, seperti sumbahyang asar ampat rakaat. Balum tuntung, tang ada ampih ja. Nah, maka itu hukumnya dosa saikungan badan. Kacawali inya baampih karena uzur. Misalnya, ada urang nang handak tabarusuk, sorong rahatan sumbahyang, tajua sumbahyang. Bantu dulu urang nang handak tabarusuk nitu. Kena sorong baasa sumbahyang, itu bulih haja. Ini kada ada napa-napa. Handak ampih banar ya. Atawa puasa nang wajib satangah hari, tengah ada baulah es krim ja. Nya panas banar pang arinya. Tangah hari sudah asa kahausan. Baulah es krim. Habis sacangkiran. Dosa saikungan. Kacawali uzur saparti handak mati kahausan. Itu kada bulih bawa makan, bawa minum, mun cagar basiup-siup. Adapun sumbahyang sunat atau puasa sunat, maka bebas. Handak ampih di patangahan, handak terus, terserah. Nomor 10, wa qat'u naflil haji wal umrah, dan memutuskan haji nang sunat atawa umrah nang sunat. Jadi jangan batahan di patangahan jalan. Haji nang sunat, umrah nang sunat, mulai baihram sampai tuntung, kada bulih baampih di tangah jalan. Nomor 11, wa muhakatul mu'min istihza'an bihi, yaitu menyerupai urang nang baiman pada perkataan mereka atau perbuatan mereka semata-mata karena maulu-ulu. Misalnya, ada urang bajalan, kahada bujur bajalan nang itu, pina pincat umpamanya. Lalu nang kada pincat manurut-nuruti kisah pincat jua, maulu-ulu lawan si pincat tadi, kan sakit hati urang tuh. Nah, itu dosa seluruh badan. Atawa perkataan urang bapender, misalnya lambat banar. Mus, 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 tajak, ujar nang saikong. Padahal maksud nang handak bapender ini mustahil. Nah, ini nang maulu-ulu ini dosanya seluruh badan, bukan muntungnya aja. Kan ada kalu urang nang sudah dijadiakan memang kaitu bapander, anu tapajam pamuncalak, handak manyambuk, mus, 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 tajak, jar. Itu kada boleh diulu-ulu nitu tah. Sorong aja tah, umpama nang kaitu diulu-ulu urang kaya apa rasanya? Han. Wat tajassusu nomor 12. Ai tatabbu'u ala auratin nas ai uyubihim. Malihat-lihati kaaiban akan urang lain. Kita kada bulih malihati aib urang lain. Itulah tujuannya, hikmatnya Tuhan maulahakan akan kalubung mata. Apabila ada aib urang lain, kalubung mata turunakan supaya jangan malihat. Kada lamun basinghaja mamakai kacamata handak malihati kunat-kunat urang. Dosanya saluruh badan. Jadi kalu handak datang ka majelis pangajian, handak balajar niat, jangan handak mancari di mana kasalahan pander guru itu, di mana pander sidin lawan gawi sidin nang bertantangan. Kada bulih niat nang handak mancari aib urang tu, kada bulih. Dosanya seluruh badan. Syekh Abdullah bin Ahmad Al-Muadzin rahimahullah ta'ala berkata, "Kunna natufu haulal Ka'bah, wa idzan bi rajulin muta'alliqin bi astaril Ka'bah, wa huwa yaqulu, Allahumma akhrijni minad dunya musliman, la yazidu ala dzalika syai'an." Berkata Abdullah bin Ahmad Al-Muadzin, "Kami tawaf di keliling Baitullah, sakalinya tadapat seorang laki-laki yang bergantung di kalambu Baitullah sambil membaca doa, 'Ya Allah, kaluarkanlah hamba-Mu ini dari dunia membawa agama Islam.'" Jaka bahasa kita, matikanlah hamba di dalam Islam. Tidak menambah ia akan doa selain dari itu. Maka ditanya oleh Syekh Abdullah Muadzin, "Hai seseorang, kenapa ikam doa nang nitu aja kada balabih-labih?" Jawabnya, "Jikalau engkau mengetahui masalahku, niscaya ikam kada manakuni, sebab ini menjadi kasupananku." Ujarnya Abdullah, "Lamun ikam ridho, kesahakan lawan diaku." Ujarnya, "Aku bisi dua saudara laki-laki. Nang paling tuha manjadi tukang bang, artinya muadzin. Jangan salah paham lah, manjadi muadzin. Mun tukang bang kena kalau bagawi di bank lain. Artinya tukang azan. 40 tahun ihtisaban, kada mau digaji. Nah, ini tukang bang nang karana Allah, kada mau dicampur dengan duit. Nya arti ikhlas malam kada bacampur. Manakala handak mati, ia mamanggil kapada urang nang hadir, "Tolong bawaakan Quran sabigi." Maka kami mambawaakan Quran karena maanggap bahwa dangsanak kami nang handak mati ini handak maambil barkat Quran, lalu dibawaakan. Atau karena handak mambaca, anggapan kulawarga. Sakali datang Quran dibawaakan kami, diambilnya dengan tangannya, lalu inya baucap lawan nang hadir, "Hai sakalian yang hadir di sini, saksikanlah bahwa aku lepas dari Quran ini." Langsung inya mati. Mati kafir. Padahal jadi tukang bang nang karana Allah 40 tahun. ومات نصرانيا. Maka adingnya menjadi tukang azan 30 tahun, lima waktu tanpa gaji. Tatkala handak mati, minta bawaakan Quran. Tatkala diserahkan Quran, sama lawan nang tadi, saksikanlah bahwa aku lepas dengan Quran, maka mati ia di atas Nasrani jua. Nah, aku ini, wahai Syekh Abdullah, maka Syekh Abdullahnya muadzin tadi. Aku ini takutan atas diriku karena aku ini ading dari nang badua tadi. Busiah aku kaya itu jua, mati kafir jua. Maka doakanlah kepada Allah, wahai Abdullah, supaya Allah mamatiakan aku di dalam Islam. Jadi ujar Abdullah, napa dosanya kaka ikam nang badua itu? Dijawab oleh inya, gawian kakaku nang badua itu salain dari muadzin tadi, katuju malihati kasalahan urang. Hanya itu aja. أعاذنا الله من ذلك, semoga Allah menjagakan kita dari yang demikian. أعاذنا الله من ذلك, semoga Allah menjagakan kita. أعاذنا الله من ذلك, semoga Allah menjagakan kita dari yang demikian. والله سبحانه وتعالى أعلم. قال رحمه الله: وبالجملة، كل حظ من حظوظ الدنيا تستريح إليه النفس ويميل إليه القلب، قل أم كثر، إذا تطرق إلى العمل تكدر به صفوه وأزال به إخلاصه. Ujar Imam Ghazali, apa nang kita baca dari contoh-contoh ketidakikhlasan amal seseorang nang kita baca pada hari Kamis tadi, seluruh bahagian-bahagian di dunia, seperti urang baudu, selain daripada karena Allah, supaya sigar. Kan sigar tu bagian dunia lah. Becampur supaya sigar itu nah. Nah, setiap bagian-bagian dunia nang senang kepadanya oleh hati, cenderung kepadanya oleh pikiran. Nya karena pikiran dulu cenderung, lalu hati merasa nyaman, lalu timbul baudu. Tujuannya baudu, sebelum baudu dorongannya pertama pahala sunat, nang kedua sigar. Bisa tadahulu supaya sigar. Lalu karena Allah. Tadudi karena Allahnya, tercampur jua ngarannya itu. Niscaya sedikit atau banyak campuran itu maka merusak akan kebersihan amal itu. Sekadar campuran, dan hilanglah keikhlasan amal itu. والإنسان مرتبط في حظوظه منغمس في شهواته. Manusia terikat lawan kanyamanan dirinya. Memang kita ini diikat nyaman. Adalah urang batis handak nang takasilahu? Kada ada. Urang batis handak nang sehat terus. Adalah urang nang pikiran handak nang daur usang? Kada. Samunyaan manusia taikat dengan kanyamanan. Qallama yanfakku fi'lun min af'alih wa ibadatun min ibadati an hududin wa aghrad ajila min hadhil ajnas. Jarang tadapat urang nang baibadat nang kada dicampuri oleh tujuan dirinya, yaitu nang nyaman tadi. Diulahnya ibadat kaya makan. Makan kan adalah urang makan handak nang kada nyaman? Musti handak nang nyaman. Minum handak nang nyaman. Kaya itu jua ibadat, mancari nang supaya ada campuran nyaman. Campurannya ini nang marusak akan keikhlasan. Falidzalika qila man salima lahu min umrihi lahdatun wahidatun khalisatun liwajhillahi naja. Maka karena yang demikian, ada orang yang berkata, barang siapa selamat seumur hidupnya cuma satu seret mata, nang bujur-bujur ikhlas, maka niscaya orang itu selamat dunia akhirat. Seumur hidupnya tah, sakali seretan nang ikhlas, selamat sudah. Artinya jarang-jarang amal itu kada bacampur. Nang kabanakannya ingga ada campuran. Contohnya tadi, marasa panas banar hari, handak badingin-dingin, lalu sah jaku baudu. Lillahi ta'ala. Tadudi lillahi ta'alanya tadahulu nang handak banyaman-nyaman tadi. Wa dzalika li'izzatil ikhlas wa usri tanqiyatil qalbi an hadhihi syawaib. Kanapa jadi dikatakan demikian? Karena sangat berat melaksanakan ikhlas dan sulit membersihkan hati dari campuran-campuran kesenangan diri. Balil khalisu huwal ladzi la ba'itha alaihi illa talabul qurbi minallahi ta'ala. Karena nang bujur-bujur ikhlas samata-mata mahadap Allah. Tidak ada campuran lain. Nah, ini nang sangat sulit. Wa hadhil hudud in kanat hiyal ba'itsata wahdaha fala yakhfa syiddatul amri ala sahibi fiha. Lamun tujuan dunia tadi, sabuting dunia aja tujuannya, lillahi ta'alanya kada tacampur-campur sedikit-dikit, maka bahayanya sangat besar. Artinya, apabila ada lillahi ta'ala dicampuri lawan nang tadi, bahayanya takurang besarnya, tapi babahaya jua. Jadi dorongannya itu aja nah. Kaya urang semalam malawat urang mati. Kanapa? Di hatinya ada, aku cagarnya mati jua. Lamun aku malawat, supaya kena urang mun aku mati dilawati urang jua, kan campurannya itu kan ada. Entah. Jarang manusia nang kada bacampur ke sini. Jarang. Maksud Imam Ghazali ini bukan manafiakan ikhlas, tidak. Artinya daripada sulitnya. Wa innama nazarna fima idza kana al-qasdul asli wa taqarruba wa ndafat ila hadhil umuru. Hanya saja pamikiran kita pada masalah apabila tujuan asalnya Allah, nang dudinya basambung dan kanyamanan tadi. Ya, artinya seperti urang ingat bahwasanya baudu disuruh, walaupun hukumnya sunat. Kan kita kada batal, disuruh handak baudu pulang tajdid. Lalu aku handak tajdid, hukumnya sunat. Tang batimbul jadi hati pulang supaya aku sigar. Nah, ada kalu putingnya tambahan. Jadi, ya kadada puting nang kadua ini, batisnya kada bajalan ka pauduan. Apalagi macam-macam, supaya sigar, supaya macam-macam, ya, supaya campuran nang lain daripada karena Allah tadi. Summa hadhihi syawaib imma an takuna fi rutbatil muwafaqah aw fi rutbatil musyarakah. Ada kalanya campuran tadi sesuai lawan gawi tadi. Ada kalanya bersamaan, au fi rutbatil muawanah, ada kalanya sebagai pembantu lawan gawian tadi. Pembantu. Nah, Pak, kalau kita baudu kan niat basuh muka, tangan, kepala, batis. Lalu tambahannya supaya membantu menyempurnakan, lalu basuh tangan. Jadi niatnya ini, aku membasuh tangan supaya tanganku dingin dulu. Aku basikat gigi supaya jangan babau. Kan tambahan kan ngarannya, balum udu lagi. Nah, campuran-campuran ini adalah mengurangi keikhlasan. Jadi mun handak basikat gigi karena Allah, basuh tangan karena Allah, mintu kisahnya. Masukkan air ke hidung karena Allah, mintu. Jangan ada bercampur. Aku masukkan air ke hidung tuh selalu membuangi karak hidung. Campurannya tuh ada. Han lamun kadada pimpinan dari hidayah Allah, kita rasanya mangaku bujur-bujur kita ini salah. Wabil jumlah, fa imma an yakunal ba'itsun nafsiyyu mithlal ba'itsid dini, au aqwa minhu au ad'afa. Wa likulli wahidin hukmun akharu, kama sanadzkuru. Akan kami bicarakan nanti keadaan dorongan di dalam hati itu sama lawan dorongan agama, atau lebih kuat atau lebih lemah. Tiap satu ada hukumnya. Wa innamal ikhlas takhlisul amal an hadhihi syawaib kulliha fayurja. Nang ngaran ikhlas aku buliki pulang. Jangan bercampur selain dari karena Allah. Beberapa kali sini membuliki kita. Sedikit atau banyak nang lain jangan dicampur-campur. Hatta yatajarrada fi qasdit taqarrub, supaya bujur-bujur hasilnya menghampirkan diri kepada Allah. Fala yakun fihi ba'itsun siwa, tidak ada lain dari itu. Wa hadza la yutasawwaru illa min muhibbin lillah, mustahsirin billah, mustaghriqil hammi bil akhirah, bihaitsu lam yabqa li hubbid dunya fil qalbi qararun. Dan ikhlas nang sebenarnya ini kada kawa dirupaakan wujudnya dalam akal kacawali seseorang laki-laki bini-bini yang sudah makomnya cinta hanya kepada Allah sahaja dan ingatannya hanya kepada Allah sahaja dan tujuannya hanya Allah sahaja. Kalau belum sampai makom itu, pasti kada mendapat ikhlas sebagaimana yang dibicarakan ini. Hatta la yuhibbal akla wasyurba aidan, bal takun raghbatu fi ka raghbati fi qadail hajat min haitsu innahu daruratul jibillah. Fala yasytahi ta'am li'annahu ta'am, bal li'annahu yuqawwihi ala ibadatillahi ta'ala, wa yatamanna an law kufiya syarral ju' hatta la yahtaj ilal akli, fala yulqa fi qalbi hazzun minal fuduliz zaidah ala darurah. Bisa dimaknakan sebagaimana kata guru, tidak ada orang seperti itu makan dan minum kacawali karena menghormat Allah nang manyuruh makan minum. Ya, kada disuruh Tuhan makan minum, inya kada kapingin makan minum. Jadi lamun kita nang kada ingat kalah, kanapa jadi makan? Lapar. Kanapa jadi minum? Haus. Ada nini kanapa makan, kanapa minum? Disuruh Allah. Inya ingatannya hanya Allah. Nang dicintainya hanya Allah. Fala yakunu lahu hammun illallah ta'ala. Maka tidak ada baginya tujuan hanya Allah sahaja. Famislu hadza syakhsi law akala aw syariba aw qadha hajatahu kana khalisal amal sahihan niyah fi jami' harakati wa sakanati. Orang yang sudah diberikan makom seperti ikhlas ini, andai kata ia makan minum atau kawin, maka itu adalah dihukumkan ikhlas dan niatnya adalah sahih. Sampai kepada garak badannya dan diam badannya dihukumkan ikhlas. Karena orangnya tidak ada yang dicinta kecuali Allah, tidak ada yang diingat hanya Allah. Jadi garak diamnya itu semata-mata karena Allah. Sudah jadi darah daging nang ngaran zikir kepada Allah menjadi darah daging. Artinya tidak lagi zikir nang bahurup, nang basuara, nang bagarekek. Falau nama masalan hatta yuriha nafsahu yataqawwa 'alal ibadah ba'dahu kana naumu ibadatan. Sampai kepada guringnya pun termasuk ibadah orang ini. Karena inya guring tujuannya disuruh Tuhan jua atas lidah Nabi dan gawian Nabi. Ujar Nabi, aku guring jua. Jadi menurut Nabi guring. Jadi ibadah jadinya. Wa kana lahu darajatul mukhlisin fihi. Maka orang itu ikhlas di dalam guring ngarannya. Lamun kita asa sakit kepalaku jar, dibawa guring kalu pina baik. Kita bawa guring ja dulu jar, mau apa nah maitung duit, baik guring dulu. Takutan mau. Wa man laisa kadzalik fababul ikhlas fil a'mal masdudun alaih. Barang siapa balum dibari makom cinta kepada Allah saja, ingat kepada Allah saja, maka ikhlas adalah kira-kiraannya aja, anggapannya aja. Karena pintu ikhlas pada amal inya ditutup. Wa kama anna man ghalaba alaihi hubbullah wa hubbul akhirah faktasabat harakatul i'tiyadiyah sifata hammihi wa asarat ikhlasan. Adapun orang yang di atas tadi, yaitu nang cinta hanya kepada Allah, ingat hanya kepada Allah, maka garak nang biasa, Diam nang biasa, bukan garak diam ibadah, manjadi ikhlas karena Allah jua. Jadi orang tu ibadat terus-terusan sampai bajalan di rumah kah, nyata ibadat jua. Apalagi bajalan ke masjid dan ke tempat majelis ilmu. Nya sudah jadi banar ngaran cinta kepada Allah dan ingat kepada Allah tu jadi sudah. Adapun falladzi yaghlibu ala nafsihi dunya wal uluwur riyasatu. Orang-orang yang terbiasa di dalam hatinya dunia dan terbiasa di hatinya diturut urang dan terbiasa di hatinya menjadi pemimpin, wabil jumlah ghairullah, secara ringkasnya nang lain dari Allah itu aja sudah. Bukan hanya dunia, bukan hanya supaya diturut urang, bukan hanya supaya bisi bawahan, artinya seorang jadi pimpinannya. Pokoknya nang lain dari Allah bisa napa-kenapa. Maka sesungguhnya jangankan garak diamnya, ibadahnya pun rusak. Apalagi garak biasa, diam biasa aja. Jadi, faidan ilajul ikhlas kasru hududin nafsi wa qat'u tam'i anid dunya wa tajarrud il akhirah. Jadi karingkasannya, apabila kita kada kawa ikhlas nang di sana tadi, maka cara jalannya, usaha ikhtiarnya, yaitu jangan kita bagawi sesuatu ibadah kalau masih ada campuran di hati tadi. Kena aja dulu, ya handak baudu tadi. Ada campuran supaya sigar, jangan baudu dulu. Banyak sudah hilang supaya sigar, hanyar baudu. Itu aja jalannya lagi. Ujar Imam Ghazali di sini. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal atas segala dosa-dosaku kepada ikam barataan, sama ada hati maupun pikiran atau perkataan, perbuatan. Sekali lagi, aku mengaku banyak dosa kepada ikam dan aku minta ampuni, minta maafi, minta ridho, minta halal, serta memohon doakan mudahan selamat dunia akhirat. Ala tilka niyat ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Qawaidul Islami ay arkanu khamsun. Bermula segala kaedah Islam atau rukun Islam yaitu lima. Pertama, syahadatu an la ilaha ay la ma'buda bihaqqin illallahu. Menyaksikan bahwasanya tidak ada Tuhan, artinya tidak ada yang disambah dengan sebenarnya kecuali Allah. Itu tah. Nah, jadi kalau urang sudah baucap la ilaha illallah, gawiannya kadada lagi menyambah nang lain. Gawiannya tah. Lamun masih haja lagi menyambah nang lain, padahal muntung asyhadu an la ilaha illallah, kada cucuk ngarannya muntung lawan gawi. Lima taqulun, ma la taf'alun. Kita masuk ke dalam. Qauluhu syahadatu alla ilaha illallah, ai i'tiqadun, salah, i'tiqadu wa iz'anu an la ma'buda bihaqqin illallah. Pertama, meyakinkan di hati serta tunduk di hati bahwa tidak ada nang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Jadi kada ragu-ragu lagi menyambah Allah tu, kada ragu-ragu. Dan menyambah Allah di samping kada ragu-ragu, kahada terpaksa. Lamun inya menyambah itu ragu-ragu, baluman itikad. Lamun inya kada ragu-ragu, tapi terpaksa baibadat, kada iz'an, maka kada termasuk syahadatu. Nah, ngertikah? Jadi makna artinya syahadatu itu tadi yaitu i'tiqadu wa iz'anu an la ma'buda bihaqqin illallah. Jadi di waktu baibadat itu dengan keyakinan menyambah Allah dan dengan senang hati. Itu tunduk tadi. Kahada terpaksa menyambah. Nya ada kalu nang terpaksa ta? Wah. Wah. Ya. Bah, pina tapaksa banar, apalagi subuh. Wah. Itu kada, bujur aja pang sudah menyambahnya nih dengan itikad kada lain Allah jua disambah. Tapi kada iz'an, kada bujur-bujur tunduk. Nah ini. Mengertilah, ini supaya kita mantapakan. Ini SD nang dibaca nih. Ini dasar. Nah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan pulang menyaksikan bahwa Nabi Muhammad itu sesuruh Allah. Nah, ini sesuruhan Allah. Jangan diitikatakan Muhammad itu Allah. Nya ada kalu orang yang baitikad kata Muhammad itu Allah. Nah itu, sewaktu-waktu artinya pakaian preman ya Muhammad, limbahnya pakaian tu dinas Allah, kadanya ada bedidimintuan pang Tuhan. Kada ada. Ih, bilang hapus masakali, luput, salah, daur, tumbur, sasat, nyasatakan, dolun, mudil, dalalun, mubin, habis jangan diikutin. Nah. Jadi wa anna Muhammadar Rasulullah itu pasuruh, bukan Allah pasuruh. Coba lihat dalam Quran, atiullah wa atiur rasul. Atopnya wa atiur rasul tahu wa kalu, napa di dalam ilmu alat wa lil mughayarah, kada sama, lain. Rasul-rasul jua, Allah-Allah jua, minta. Kalu kada mengerti. Nah, wa anna Muhammadan Rasulullah, ay wa i'tiqadu wa id'anu annallaha arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila jami'il khalqi. Meitikadkan di hati, meyakinakan ja kita di hati. Nah itu. Dan pulang tunduk di hati, jangan terpaksa, jangan pura-pura. Mun munafik kan pura-pura aja, kada bujur tunduk. Bahwasanya Allah mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh makhluk. Nah ini kepada seluruh sekali. Jangan dikira Nabi Muhammad diutus kepada orang Arab Makkah aja, Madinah aja, kada. Kepada seluruh makhluk, jin, manusia, batu, semenyaan itu, langit, bumi, semenyaan. Nah, lamun kepada artinya nang mukallaf tu kan membawakan napa syariat, ngarannya anu lit tasyri'. Lamun artinya kepada nang jamadat ka lit tasyrif, itu memuliakan. Habis, li hidayatihim, Nabi Muhammad itu diutus untuk memimpin. Memimpin. Jadi kita paham sudah Nabi Muhammad itu memimpin. Lamun sudah urang tu memimpin, kita kada mau dipimpin, pas sasat. Sidin memimpin. Nah, wa islahi amri ma'asihim wa ma'adihim. Dan Nabi Muhammad itu selain daripada memimpin, melajari dan pulang memperbaiki urusan kehidupan. Kehidupan tu diperbaiki sidin jua. Nyawa lamun handak artinya napa? Artinya selamat, urusan kehidupan beberkat begini-begini. Nah, itu tah lah, urusan kehidupan diatur jua. Wa ma'adihim, urusan akhirat pun diatur jua. Wa qaddamas syahadata, kanapa jadi diduluakan syahadat, didudiakan sumbahyang? Entah kalu lah, kan rukun Islam lima, syahadat pertama, kanapa jadi syahadat dipertamaakan? Sumbayang ti dudiakan. Wa qaddama musannif as-syahadata li'annaha, syahadat itu syartun fi sihhati ma ba'daha. Syahadat ini syarat pada sah nang di balakangnya, mun kada basyahadat sumbayang, naik haji, puasa kadada kisah. Idzan tafas syartu intafal masyrut. Kada sah ja kita barataan nang di balakang lamun urang kahada basyahadat badahulu. Nah, jelaslah makna syahadat tadi, i'tiqadu wa iz'anu an la ma'buda illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, itu sudah dah. Jadi janganlah kita pura-pura, janganlah terpaksa menyembah Allah, dan jangan pura-pura, jangan terpaksa meyakinakan bahwa Nabi itu pesuruh Allah untuk memimpin kita dan mengurus kehidupan akhir dunia kita dan akhirat kita, itu sebenarnya. Nikmat kalau telah habis. Nah. Wa iqamus shalah. Nah, selain daripada syahadat tadi, iqamus shalah. Nang tadi di mana andaknya, nang? Syahadat tadi di mana andaknya? Dibaca di muntung, dikatakan di hati. Gawi luarnya wa iqamus shalah. Itu gawi luar. Artinya mengakali sumbahyang. Iqamu mengakali sumbahyang. Nah, coba kita masuk ke dalam. Wa qauluhu wa iqamus shalah ail mudawamatu alaiha. Nah, menuguli sumbahyang kada nang belang kambingan gitu. Jadi sumbahyang tu kakal-kakal sumbahyang. Jangan limbah anu sumbahyang, bah anu kada model kananakan. Bah anu sumbahyang, bah anu kena asik napa kata kada sumbahyang, jangan mintu. Itu bi arkaniha, segala rukunnya cukup 13. Ya kala, di antara rukun 13 niat, mintu kalo lah. Nah, itu. Mbah itu pulang wa syurutiha, syaratnya lima, komplit jua ini. Bi awqatiha, kada mangodo pulang. Nah, ini subuh ngatakan lah. Nah, itu tenang ya rukun. Nah, lamun kita tadi syahadatnya sudah mantap, tapi sumbahyang bisa jua kada di dalam waktunya, ngarannya rukun Islam kurang. Nah, kada sempurna ngarannya apa mal sumbahyang mangodo, apalagi mangada. Lah, nah ini. Wa syurutiha fi awqatiha. Nah, kita sudah tahu aja sumbahyang ini jar adalah perbedaan atau pamisah di antara Islam dan kafir. Pabilanya sumbahyang Islam, lanya kada kafir, nitu aja ta sudah. Mintu aja sudah. Nah, jadi lamun ada di rumah kita urang nang baluman mau sumbahyang, kita bawai. Kasian tu ciri-ciri kada Islam tu ada. Entah. Hah? Itu cirinya tak ada. Jadi, mesti disuruh-suruh jua siku dibasuh-basuh. Entah. Mun ada urang di rumah tangga kita lah. Dalam rumah tangga urang lain kan inya pulang situ ada kepala keluarganya nang kita ngurus masing-masing. Kalau ya ketinggian ilmu, mun masih ada lagi nang menyambuh belum tauhid. Ya kah, makan kenceng aja. Ya, Nabi Muhammad tu pang bangkak batis sidin sembahyang sunat aja, apalagi sembahyang wajib, siapa diturut maka sidin tadi nang memimpin, ya kada? Bujur Nabi memimpin agamanya, dipimpin dunianya, ya kalo lah. Ujar Nabi, unda nanya sembahyang jua, unda puasa jua, unda artinya kawin jua, unda guring jua, am ka guring, ujar sidin memimpin jua lawan kita. Mun kasing guringan lalu asik mutala aja sampai 3 malam tetawa sorangan. Itu Nabi itu lah. Mbah itu pulang wal muradu al iz'anu laha. Maksudnya tunduk bagi sumbahyang. Apa arti tunduk lawan sumbahyang? Yakni qabuluha, itu menerima sumbahyang. Wa taslimuha, pulang napa? Maambil. Taslim itu maambil kita. Bi an yud'ina li subuti wujubiha. Pertama, tunduk bagi menetapkan hukum wajibnya. Jadi sumbahyang itu wajib hukumnya, kita itu tunduk kepada kewajiban itu, jangan ragu-ragu, wajib kah kada kah? Apalagi, tuh inya wajib kah maginnya? Tunduk bagi kewajibannya itu sumbahyang. Nah ini, kalau ada timbul misalnya sekarang satu golongan yang memadahkan sumbahyang hukumnya kada wajib, kita jangan umpat. Ya kah? Ini, itu kada ngarannya iqamus shalah ngarannya. Tunduk bagi, artinya hukum wajibnya sumbahyang. Wa illam ya'malha, walaupun balum tagawi, tapi hati sudah tunduk bahwa itu wajib. Lamun kada mamadahakan si hati, Hati nih kada mau maitikadkan sumbayang tu hukumnya wajib, murtad. Wa kadza yuqalu fil baqi, nang kaya itu jua jar sidin nang di belakang daripada sumbayang ini seperti zakat. Kita baca pulang ka pinggir. Wa ita'uz zakati, menunaiakan zakat, ini rukun Islam nang katiga. Masuk ke dalam pulang, ini mah kaluar ke dalam itu aja kita nih. Qauluhu wa ita'uz zakah, menyempurna apa, menunaikan zakat, ay daf'uha li mustahiqiha, yaitu maunjuk zakat lawan urang nang berhak menerimanya. Jangan tabulik lawan sorang pulang, jangan ya. Musti lawan nang mustahak jua mamunjuknya. Itu paham aja ikam sudah tah. Itu tadi. Wa qad arafta, nyawa sudah tahu, annal murad al iz'an li subuti wujubiha, itu aja tah. Artinya tetap mengakui bahwa wajib, zakat ini hukumnya wajib, nah, itu. Walaupun baluman tagawi, ya kah? Lamun manapiakan hukumnya zakat itu wajib, napa? Nah, luput sudah, kaluaran sudah daripada Islam ini, kaluar sudah. Mbah itu napa pulang? Wa saumu syahri Ramadana, dan puasa sebulanan bulan Ramadan. Nah, itu puasa sebulanan. Wa hajju atau hijju, barang aja bacaannya, atau hijju kah hajju kah. Wa hijjul baiti atau hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, dan mangkosot Baitullah dengan haji dan umrah. Hijju maknanya mangkosot. Al-baiti Baitullah. Dengan bahaji dan umrah mintu maknanya. Lamun mintu naik haji jar, artinya kada baumrah lah. Jadi hijju maknanya mangkosot, al-baiti Baitullah. Kenapa jadi mangkosot Baitullah? Bil haji wal umrah. Bahaji dan baumrah. Siapa tadi nang mangkosot Baitullah nitu bahaji baumrah? Siapa garang? Kada barataan, kada. Kada barataan. Man istata'a ilaihi sabila. Siapa-siapa nang kuasa kapadanya berjalan. Minta, ya kah? Kawa berjalan, bakapal kabarnya. Ya kan? Kawa nang ka sana. Nah, jadi apabila sudah sahadatnya, sudah sumbahyangnya, bajakat sudah, puasa sudah, bahaji sudah, rukun Islam sampurna ngarannya. Ya kah? Iman pang sudah jua nang anam. Jadi rukun iman sudah sampurna, rukun Islam sudah jua, apang kupiah putih sudah. Nah, itu. Nah, apalagi pada syukur lagi lawan Allah Ta'ala. Paham kah? Itu tadi. Man istata'a ilaihi sabila. Lamun urang kada kuasa, nang Tuhan gin kada mawajibakan. Jadi misalnya urang kada kuasa tulak haji, rukun Islamnya sampurna aja. Sabab lawan inya rukun Islam berapa? Ampat aja, inya kada wajib. Inya kada kawa, paham lah? Kapada urang nang kawa, nah ini nang lalu kada sampurna. Urang takawa tulak tapi balum, nah itu kada sampurna. Kapada urang nang memang kada kawa, tetap rukun Islamnya sam. Jadi jangan basakit hati urang nang kada kawa tulak. Kalu pang unda ja balum sampurna, kada sampurna aja saat itu sudah pian dasar kada kawa jua. Minta paham kah? Ya ada nang kada paham nang di situ kasihan. Menangis-nangis, percuma anda menangis. Nah, itu. Nah, coba kita lihat di dalam ada kan qaulu sabila. Nya itu jangan banyak keluar ke dalam. Nah, qauluhu sabila ay tariqan, nang kawa ja kita berjalan ke sana. Ay wa fussira fil hadis, nang tafsirnya urang nang kawa kaya mapa, nang ngaran urang takawa nang kaya mapa, ditafsirkan dalam hadis bizzadi, sangunya ada, warrahilati, tunggangannya pun ada. Itu arti napa? Kawa, ya kah? Itu arti kawa. Mun sangunya kada mayu, sarang tautang-utang, sarang tasanda-sanda pahumaan. Nah, apalagi awak disandakan. Warrahilati tunggangannya, daur urusan tunggangan, daur, ya kah? Nah, itu kada diwajibakan mun watas ba uyu-uyu, ba macam-macam itu kada. Nah. Wa innama qayyadahul musannif bil istita'ah ittiba'an li lafzil Qur'an, aw li anna masyaqqa fi a'dhamu min naf'i ghairi lidzalika. Nah, Habis sudah lah. Nah, wa sayatil kalam alal arba'ah al-akhirah fi mahalliha. Kena sing pembicaraan ampat nang akhir ini di wadahnya sebuting-sebuting ada. Kalau nang syahadat sudah tuntung kita bacakan. Napa semalam? Nah, itu hayatun wa ilmun qudratun wa iradatun kalamun wa ibsarun wa sam'un ma'al baqa. Tuntung. Ya kah? Nah, Rasulullah itu sudah apa suruh Allah Ta'ala minta sudah. Ya kah? Minta, minta. Wal istinja'u. Nah, ini masuk kita. Bermula istinja. Nah, wajibun, hukumnya wajib. Istinja berdosa. Nah, ini hukumnya istinja wajib. Tapi istinja nang wajib ini nang apa? Min kulli kharijin, daripada seluruh sesuatu nang keluar. Ya kah? Maksudnya min kulli najsin kharijin minta. Jadi istinja itu wajib dari tiap-tiap najis nang keluar. Ya kah? Lamun nang keluar itu kena kada najis, kada wajib napa? Istinja, mengerti lah kalau dah. Mu'tadin pulang nang biasa. Keluarnya kabaulin seperti kamih, wa ghaitin ite. Au nadirin atawa jarang jua keluarnya, kadamin darah, wa qaihin nanah danur kasame. Itu najis kalau tah. Nah, wajib baistinja. Tapi wajibnya itu coba kita ke dalam. Qauluhu wajibun adakah? Ai la alal fauri. La, la alal fauri. Ada kan lanya? Nah, matinya paman kada belajar. La alal fauri. Wajibnya itu bukan segera. Kalinya nang selalu pang jadi ikam temannya ter, biasanya lah bakas nembak ter. Lalu ya handak kena aja ke kamarian. Imbah asar misalnya buang banyu, kena handak 5.30 babasuh boleh aja. Nya kada wajib basigera tu kada wajib. Bal inda iradatil qiyam ala shalah, kecuali handak sembahyang hanyar baistinja. Paham kah? Itu kada nyaman jua lo. Ih. Nah, cuma ini memadahkan wajibnya tak ada sih. Nah, itu banar aja. Sangkan kena selalu aja, ini kada. Ini ajar kita tak dengan jangka. Kecuali handak sembahyang hanyar, wa nahwiha atau handak nang seperti tawaf misalnya, ya kan? Seperti sembahyang atau menjapai Quran misalnya, itu hanyar. Nah, itu. Sudahkah? Aw khasyatat tadammu atau takutan kalau pina celimut-celimut. Nah, itu wajib satu sini jua mun takutan celimut. Waktunya sempit banar sudah, itu situ sini jua lah. Bah, sudah, 4 menitan aja lagi habis waktu sembahyang. Nah, jam terakhir nih. Nah, itu situ sini ya. Jadi la tadi tambahilah, ai la alal fauri. Nah, keluar pulang nih kita membaca. Nah, itu. Minas sabilain. Nah, pertama bendanya najis, ya kah? Dan keluarnya pulang najis minas sabilain daripada kubul, ail kubuli wad dubur, kubul dan dubur situ keluarnya. Yakni minhuma, aw min ahadihima, barang aja. Beimbai kada duanya atawa sebuting aja, mun sebuting aja. Nah, ngarannya kan sebuting jua lah. Ndak mimih aja jar. Ada kan nang kaduanya kalau. Nah, itu. Jadi kaduanya itu pun wajib jadi dibasuh. Gitu. Nang kaluar ini walaupun artinya bandanya itu adalah kaluarnya di kubul dubur, tapi pulang mulawisin haja jadinya. Itu tak? Mencelomori, nah, mencelomori, becelomor. Nang kaluar ni becelomor. Lamun nang kaluar ni kena batu, karing aja batu, itu kada wajib baistinja, tapi sunat aja. Atawa mintu aja nang kaluar, kada nang dok, kada. Mintu aja, artinya gantut. Ujar Arab, ujar orang Arab gantut. Itu artinya kantut, ini gantut ini. Orang Arab belajar bahasa kita, nyambat kantut, gantut. Nah, ini kada wajib baistinja, kada. Nah, ini. Nah, mulawisin kharaja bihi, keluar dengan kata-kata mul. Marita itu kada wajib baistinja mana karihin seperti angin, ya kalau kantut. Wadudin ulat, termit, Bila lausin nang kadada bacelongor, tu sunat aja bapak. Istinja, fala yajibul istinja minhu, kada wajib istinja daripadanya, bal yundabu, tetapi disunatakan aja, ya kah? Nah, sunatakan aja. Lalu kata-kata nang tadi ada kalu jar nang najis nang kaluar nintu lah. Lamun nang kaluar tu pang suci aja. Nah, ini sunat aja napa diistinja. Kal mani, seperti air mani suci lah. Itu kada wajib napa istinja, sunat ah. Jar mun wajib, mun mandi ternyata aja pang lah. Nah, itu tadi. Kita terusakan lah. Lawan napa baistinja itu tadi wajibnya? Bima'in, lawan banyu mutlak. Napa arti banyu mutlak? Ma yusamma ma'an. Nang urang tamanyambat banyu. Mintu banar aja. Urang tamanyambat banyu. Jar mintu aja. Iya am sudah napa tah? Mutlak sudah. Mun mintu pang ambilakan banyu stop. Nah, itu gangan. Nah, baputing, baputing. Ya kah? Ambilakan banyu setrup. Nah, baputing. Ya kah? Setrup urang nyambat sudah teh, kupi. Nah, ya kah? Ambilakan banyu ledeng. Itu kada apa-apa lantaran wadahnya jadi ledeng. Jadi tetap aja suci mutlak ngarannya. Paham lah? Paham kah? Nah, itu. Hah? Ambilakan banyu kobokan, wadahnya banar aja kobokan, tolak. Urang nyambat tetap banyu itu. Nah, itu kawa dipakai istinja. Ngerti kah? Nah, itu. Coba. Jadi ma yusamma ma'an tadi. Nah, jadi lamun mintu pang unda handak buang banyu, handak babasuh buang banyu, ambilakan air zam-zam, bulih aja. Tapi hilap. Bulihnya hilap. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan khilaful aula. Nang bagusnya dikinum aja. Nang bisa sudah air zam-zam nih. Paham lah? Nah, coba kita masuk ke dalam. Qauluhu bima'in adakah? Ai mutlaqin, ya kah? Walau min ma'i zamzama, lakinnahu banyu zamzam itu khilaful aula, ya kah? Itu. Alal asah. Wa qila makruhun, wa qila haramun, ya kah? Ma'al ijza, tapi sah aja istinja tapi haram, ujar kawan ini. Habis wal wajibu fil istinja bil ma'i isti'malu qadrin minhu. Nang wajib di dalam baistinja lawan banyu mamakai sakadar daripada banyu, bah, kada nang sabatang banyuan nitu pang, sagadingan nang dibasuhakan, boh, kada mintu mun di Makkah daur tuan seh. Jadi sakadar aja, ya aja kita sagayung kah barangnya lah, gayung nang halus nang sedang jua. Itu nang kaya mapa tadi, bihaitsu yaghlibu ala dhannihi ma'ahu zawalun najasah. Dengan sakira-kira ghalib atas prasangka kita beserta banyu tadi hilang najis, mintu aja jadinya. Artinya limbah sudah dirasa-rasa tak rasa barasih jua, mintu aja. Kada nang musti sakolah dua kolah aja. Limbah sudah dirasa-rasa barasih sudah, inya kan karasaan aja. Pasti rasa pina artinya nang miar-miar aja kah atau licin-licin aja kah. Lengkapnya ini kasat lah. Yang lain kasat. Bila sudah kasat, iya tasadang. Sadang satu jua membasuh. Mintu, iya kah? Tapi ini nang kira-kira sapuannya ini sadang jua, lamun kagancangan manyapui takuyak. Sadang aja tah. Nah, nyapunya. Tapi ikam sudah paham aja. Kalau pang kena dengan yakin ya, ini kan jan kula kada usah bayakin-yakin, nang bayakin-yakin kiau kawa ciumakan pang dah. Kada usah mintu, kada usah. Nah, ininya memang wa alamatuhu, tanda-tandanya yaitu zuhurul khusyunah. Mbahnya sudah nampak pina kasat, iya am sudah tak. Ya, ini banyak aja urang kuta tuha bangka sudah baistinja kada bisa.